ora, ora se pol, siora. And it was really calm there, like, I could work with my laptop, like, luckily it was charged. Твёрдые, твёрдые. inverno, quando la cala.